cola que ven acá viene de kilómetro, de kilómetro, de kilómetro, sin exagerar. Camiones, autos, trufi, todos están parados acá. Se mete, porque son dos carriles, ¿no? Uno que viene, el otro que va. Los que van se meten y viceversa, y esto está caótico. No veo el final, y de eso que vengo caminando ya hace tiempo. Y nada, le voy a decir a mi hermano que pase. Drago, no ha ido otro vehículo, o sea que vos, si podés, metele. Acá donde yo estoy está todo trancado porque hay un puente. Una, dos, tres, cuatro, cinco filas de auto. Y todo el mundo se quiere meter. Some stupid chick in the checkout line was paying for beers with nickels and dimes, and some old man had clipped coupons and argued whenever they wouldn't take one. All I wanted to buy was some cigarettes, but I couldn't take it anymore, so I left. Pelote total. 6 horas venimos trabados acá. La gente está desesperada ya. Sobre todo ese peruano que está allá. Ay. Seguimos bregando 10 horas acá trancados, qué belleza. Mi sueño hecho realidad. Trancaron en el Chapare. Con lluvia. Pasamos todo el embrollo, sigue lloviendo, pero ya no hay tanta trancadera.
está sumamente nublado, viejo, por esa recién iguales. Se cayó el cielo, señores. Ya igual la agarré, ¿no? ¿Sí? Sí. Lo que no se ve en el precipicio es un sorete. Ah. Ahí está el Camba, perro. Anda, tropezate, carajo. Ese pendejo se metía a todos lados. No, todo bien. Tú diga eso, que se... Toda esta mierda que están aquí. ¿Cómo se llama esto? Locotal. Locotal. Estamos en Locotal. Qué nombre de mierda. Ahorita tenemos que seguir camino. Puta, no, viejo, no. Yo me bajo a Obringa, me cago si está lloviendo, viejo. No seas cojudo. No voy a ir con eso, viejo. Déjate de joder. Saca, pues. Pone otra cosa, viejo. Los Ángeles, viejo. No, no importa, viejo. Qué porquería. Yo te aguanté tu música, todos los 500 kilómetros que hemos hecho. Pero te gustaba. No, a mí no me gusta, no, yo odio me esto. Me estaba cortando la vena. Qué cagada, viejo. Y esto es hasta Oruro. Ah, claro. Es un trofeo, oye. Vos hiciste Santa Cruz, Cochama. Puta, qué camba, perro. Doce y media de la noche, considerando que salimos exactamente a las 12 de la noche del día anterior, acabamos de cumplir un día manejando estancados en el Chapare más de 10 horas y demás vainas, y ahorita estamos en el camino de Cochabamba, Oruro, y no se ve un c***, o sea, es lleno de curvas el camino, es complicado, pero al margen de eso está lloviendo. Y hay una neblina que no nos deja ver nada. Entonces está grave esto.